بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ламазан жайн дуьйцуш дара вай Ӏумдатул Ахькам чохь, и тахана а 63-гӀа долу хьадис ду вай, яра Ӏабдулла ибн Ӏумарс далийна хьадис ду, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلالا يؤذن بليل, аьлла цо. Билалс деш долу азан а, хан тӀекхачале буьйсанна деш ду шуна, аьлла цо. فكلوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. И аша йоам яа мегар ду шуна, Ӏабдулла ибн Умми Мактумо азан деш шайна хаззалца а шайн йоам яа мегар ду шуна. Яра а хьадис Бухари, Муслим чохь ду, и Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, шиъ азан, шиъ муаззин хӀоттийна хилла шена. Билали, Ӏабдуллаи. Ӏабдулла бӀаьрзе верг ву, вайна ма хаара. ТӀаккха и Билало, и лживый фаджр олу цунах, харц фаджр. И харц фаджр тӀе ма кхаьччахьа, иза а цхьа 20 минот хьалха, бакъволу долуш долу фаджрел цхьа 20 минот хьалха ду иза. И 20 минот хьалха хан тӀекхачале Билало азан деш хилла, мархи баттахь ду яра. Ма азан деш хилла цо, и хан тӀекхаьччий вайн билгалдалийта. Хан тӀекхаьччий билгалдалийта, хан тӀекхочуш юй билгалдалийта, Билало азан деш хилла вижниг гӀатто, тӀаккха гӀеттина верг сема хилийта, цо и азан деш хилла, азан ма диннехь сухьур еш хилла нах. فكلوا, аьлла цо, йоам яа цул тӀаьхьа, Билалс азан деш хезначул тӀаьхьа йоам яа мегар ду шуна, Ибн Умми Мактумса азан даллалц, аьлла. ТӀаккха и Ибн Умми Мактум азан а, иза Ӏуьйра ламаз хан тӀе ма кхаьччахьа, и шен хеннахь хилла ду. То есть, вайн билгал долу Делан Элчано, Ӏалайхи салату вассалам, шиъ муаззин хилла, цунна Ӏуьйра ламазан кхойкхуша, цхьаъ жима хенал хьалха хилла, цхьаъ шен хеннахь хилла. ТӀаккха яра а мархан оьшуш ду я хӀума. Мархан оьшуш ду я, марха доцучу хенахь хӀума кхин хьашт дац кхунна, и хӀунда аьлча йоаман царна доьзна долу ден, я гӀуллакх сухьури царна доьзна ду яра. ТӀаккха и Ӏеламнаха ма-аллара, яра Ӏуьйра ламазан бен дан а дац шуна, ши азан Ӏуьйра ламазан бен дан а дац, хӀунда аьлча, кхечу хенахьа цунна хьашт дац, и Делан Элчано дина а дац, иза кхечу ламазашна Ӏуьйра ламазан бен, цу тӀехьа дукхахболу Ӏеламнах бу. ТӀаккха, окху хьадискахь билгал долу вайна и Ӏуьйра ламазанна а молла кхайкха мегаш хилар шен хан тӀекхачале. Шен хан тӀекхачале молла кхайкха мегаш хилар Ӏуьйра ламазан хоссатан. Цул тӀаьхьа а, и шиъ муаззин хӀотто мегаш хилар цхьана маьждиган билгал долу вайна. ХӀунда аьлча шиъ хилла Делан Элчанна цхьана маьждиг чохьа азан деш. Цул тӀаьхьа а бӀаьрзе муаззин хӀотто мегаш хилар билгал долу вайна, хӀунда аьлча Ӏабдулла бӀаьрзе хилла. ТӀаккха, и вайн суннат хилар билгал долу вайна, и мархи баттахь нахана а гӀо дар, нахана гӀо дар, оцу сухьур тӀехь гӀо дар, муха а далахь иза, хӀу оцунах хаьа, оцунна билгало, масалан, оцу хан тӀекхаьчча шуна аьлла, азан цара ца дахьа а, кхечу агӀор царна билгало цара еш хилахьа а, цу тӀехьа а суннат хилара билгал долу вайна. И нахана гӀо дарра, и сухьур хан тӀекхаьччий аьлла, азан тӀекхачале нахана хаам бар. Цул тӀаьхьа, и вайна билгал долу, и марх долуш волу саг вуй, и марх долуш волу саганна а азанна, азан цунна билгал даьллахь, иза хенал хьалха даш ду аьлла цунна билгал даьллахьа, цунна яа мегаш хилар, цунна яа мегаш хилара вайна а окху хьадискахь билгал долу, хӀунда аьлча Делан Элчано азан тӀекхачале дайча хилла, цуьнга азан ма дай, иза муха а далахь, амма а оцу азанца йоам яа мегаш хилар. ТӀаккха вайна билгал хӀун долу? И азан хьалха ду аьлла, масалан, вайна билгал долу цхьана бусулба сагигара. Цхьана бусулба сагигара вайна билгал долу, яра азан хьалха ду шуна аьлла, ваха а воьди, толлах цо, масалан, арени а воьди, йоккха арени а воьди, шен Ӏуьйре йовза а йовзуш, Ӏуьйре тӀекхаьчча хьажа а хьожий, цхьаммо, шиммо, кхааммо хьуна билгал даьлча, илла-билла а хьуна билгало ю иза. ТӀаккха вай и хабар хьаоьцуш ду, и азанна хенал хьалха ду алахьа, вай азан царна лоцур дац марх, вай шен хенан царна лоцур ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر», аьлла Дала. И шайна йоам яа мала а мала, шайна билгал даллалц буьйсанах Ӏуьйре билгал яллалца йоам юийла аша, аьлла вайга Дала. Цундела вайна билгало хӀун ю? Азан дац вайн билгало, Ӏуьйре ю вайн. И Ӏуьйра ламаз хан тӀе ма кхаьччахьа вай йоам сацош ю. И цундела вайна азанна, Азан муха а далехьа, азан нийса деш дацахьа, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь хуьлуш ду иза хӀинца, Мисрахь ду иза, кхечанахь ду иза, Турцехь ду иза, цхьайолу пачхьалкхашкахь азан нийса кхойкхуш доций билгалдаьлла. 20 минот хьалха кхойкхуш ду, 25 минот хьалха кхойкхуш ду, 15 минот хьалха кхойкхуш ду. ТӀаккха бусулбачу наха цхьаммо ваха а вахана Ӏелам саго я кхечара талла а теллина, и гӀуллакх вайн билгалдаьллехьа, цунна а цара гӀоттийна йолу хенца йоам яа йиш йолуш ву иза, иза Ӏуьйре юьйцург билгал ма даьллехь. Цул тӀаьхьа окху хьадис чохьа вайна билгал ду, цхьана боьрша сагигара хабар хьаэца мегаш хилар. ХӀунда аьлча и азан хабар ма дай, иза Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьчча аьлла. И тӀаккха цунах теша мегаш хилар вайн билгал вуй окху хьадис чохьа, окхун яра хьайнехко азан кхайкхинехь, и хан тӀекхаьчча шуна аьлла, цунна тӀе болх тӀебилла бакъо ю вай, цунах теша бакъо ю, тӀаккха цига тӀехь, оцу азан тӀехь уггар чӀогӀа долуш долу Ӏибадат тӀехьа вайна цунах теша мегаш хилча, вай муьлххачу меттехьа а бусулба сагаха, тешаме волуш волу бусулба сагаха а вай теша йиш йолуш ду, цхьана сагигара хабар хьаэца йиш йолуш ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.